Bono ntagete konyora nomowasiri bwe chigosori ase ekaunti ya Kisii, ende nere aratotebie ng'a egento eke Steve ajakire nabarabwo ase ekaunti meroberi ki babegete ende gochia koimokia ebiegwa ebi abanto babwate biogoaka omopira biokominyoka tiga nere emoe ribaga arakwane egetaseni kia Ndisi TV ende atotebie ng'a meroberi ki babegete ase ekaunti ya Kisii. Mbuya mono mbuya mono wasiri. Mbuya mono sana omoraria ase amarieta angorokwa Eric Ongeri Miyenda, onde omowaziri o sports na amang'ana a youth na culture ase ecounty yaito ya Kisii. Ah, narangerigwe iga no omweshimiwa Steve Arika, iga abwate omoroberio omuya bw'okonacha talents, na inche buna oyomo bwa baria bare stakeholders ase ensemo eyio narora tiga ng'iche nshare amo nere. Bono ndatebe ng'a intwe buna ecounty ya Kisii, Amang'ana a sports nensemo eyemo omogavana oito Paul Simba Arati abekire motwe mono, naende omotienyi o kane Nyasae kagwancha ntotagete gotwara Kisii County Marathon ase abana baito bara showcase their talent in marathon naende buna togendete konya gosuka gochia motwe ntotware nonye pole matches chigwakwa korwa ward level twachia gochikorera ase Gusii Stadium eyio omogavana oito abekire chibesa ensemo ase supplementary budget koyerosia ebe to the standard ere national and even global. Yeah. Mbuya sana Wasiri ekero gwatebire otebe namobegete emeroberi emenge ase ekaunti ya Kisii. Anene na ebitii ng'aki oranyare kobikwanera buna egetii eke kia Nyantura tore iga. Mobwate emeroberi ogochia korosia ebitii buna ebi ende bichie gokonya chigosori gochia ase amatuko are bosio. Mbuya mono omoraria, ntagete goteba ng'a goetera ase eserekari y'omogavana oito Simba, already otebire ng'a kera esub county netakeire gotwara estadium yaye Ase emiaka eria Nyasae amoeire agokorera abagusii egasi, kera esub-county nebwenerete gotwara estadium yaye ere the same buna Gusii Stadium, na ase econstituency eye egetie kia Nyandusi Stadium nekemo kiabo ase biria omogavana aragire kogenda gochia motuga iga na inche buna omowaziri o sports ninteme ase nkonyara torore ng'a kera esub-county yanyorire egetii gekogera natebire already ng'a totagete gochaka emicheso yaito korwa grassroot, to identify talent korwa grassroots. Rigere tomanye gochienana na partners baria twakwanire nabarabwo bonsi twaumeranire naende twakwanire nomosubati oito Hellen Obiri gocha gokondora are office bwango iga, oyio ore omominyoki omanyekanete ase ense engima, ache gotobekera amo rigere atokonyere nonya na abana aba bande, igo eyio egokoorokia ng'a lazima totware ebitii korwa grassroot bikogera abana aba baito banyore ase bagoshoka etalent tomanye kobaenana gochia ase chinse chiria chinde. Ase ogokoorera bono Wasiri, ujumbe yao nereria eye Ang'ane nekero Kisii County baendete gochengera Ekrismasi na koanyia omwaka omoyia, ujumbe yao nereria. Mbuya mono inche ogosaba kwane ase abanto baito bonsi ba Kisii County nkeri ng'a togenderere koorokia obwanchani naende mbatebie ng'a goetera ase omogavana oito ntwanyora abasani bake bagatoa ebinto bike iga togasangereria ebinto bike na besa nke rituko ria igoro naetete chisub county isano emo ase chi children's home chiria chibwate abana baito bamenyete baria bare chintakana Baria bare neglected, ntwachiete otogoikaransa nabarabwo, nonya endero mambia narenge eyemo yabo, twarosia endagera nabarabwo, twaria nabarabwo, okonya gosanga okwo na kobaa obosemia ng'a bagenderere koba bakwerenda buna abasae. Egento nare gosaba ngerie abana baminto ng'a amang'ana y'oborevi boria bw'emadawa ya kulevya, gaki ase ogwancha gwaito tiga twanche twerusie ororo, rigereria nario toratware egesaku ki'amambia. Inche buna omosae, nigo ntagete gosabera abasae baminto amaya, Naende nsabere abanto bonsi ba Gusii Ekrismasi ekiya, omusimu bw'eshera engiya, na omwaka omoyia omuya o 2023. Mbuya mono Wasiri. Mbuya mono omwanchi omoriri o Ndisi TV igo nigo tore eyemo ase eyemo korwa ase egetii kia Nyantrago ekero chigosori chigokorwa chindene twanyoranire na omowasiri bwe chigosori ase ecounty ya Kisii ototebirie nari aria ecounty ya Kisii erobereirie inse y'oborai bw'omogabana bwe ecounty ya Kisii Simba Bourarati Boigo ntwanyorana nomweshimiwa bw'ewodi eye Ibeno Steve Arika, onyareka gotoerera na inki kiarengete koreta omoroberio rituko riarero ase egetii eke kia Nyantrago ase abanto bare abange ase egetii eke, abana, abanto abanene, abasae noo bare, boigo chigosori nchichi gokorwa ase egetii eke chigenderete gokorwa chinyinge, ototebirie buna mbachi gokora amang'ana yechi yechi yechinyongo, abanto mbachi kominyokia ase amang'ana amange. Igo ntobe tokomanya korwa ase egetii eke iga ekero tobegete ekambi gesa twagachagete mambia. Ekero tore na Joseph Mokoti naye tore nere iga iga na Sultani Obangi, kweneki buna ebinto bionsi biakoreteire am twakoreteire biria bigokorekana korwa ase egetii eke iga. Tiang'irani gocha ase studio Frida Kerubo buna konyigwete ntoenderere gokomanyia araria agendete gokorekana ase egetii eke kia Nyantrago ase ewodi ya Ibeno eriane Brighton Makori.